Nyoe kira-kira tujoh boh keutamaan dan tujuan daripada ibadat puasa. Mudah-mudahan menjadi motivasi besar bagi geutanyoe dalam menjalankan puasa, dan nyoe juga jeuet neusampaikan dalam ceramah-ceramah kepada masyarakat. Jadi mungkin inoe mantong tentang syarat rukun puasa hana lé lôn bahas, karena nyan tanyoe dari santri dan ureuëng beuet lôn kira ka maklum. Langsung ju keudeh karena nyoe beuet hana meusambong. Jadi tabeuet nyang penting mantong Kitabus Shaum, kitab tentang masalah puasa. Pasal pertama tentang kewajiban puasa. Inoe neukutip ayat yang berbunyi, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Ayat nyoe treun kon malam 1 Ramadhan. Ayat nyoe treun na riwayat malam nisfu Sya'ban. Ya, nyang madin buleuen Sya'ban ka treun ayat tentang kewajiban puasa, padahal Ramadhan gohlom mulai tamong. Kemudian dari ayat tersebut menunjukkan bahwa tujuan daripada puasa sebenarnya adalah untuk mencapai derajat takwa. Maka Allah neukheun bak ujung ayat, "La'allakum tattaqun." Karena takwa yang sebenarnya punya le derajat. Kon hanya sekedar imtisal awamir, ijtinabun nawahi. Tapi takwa yang sebenarnya ketika mampu mengontrol hawa nafsu dan batin geutanyoe daripada yang selain Allah. Salah saboh cara untuk mengontrol hawa nafsu sehingga batin geutanyoe hana berpaling kepada selain Allah, itu dengan cara berpuasa untuk mampu mengontrol syahwat. Maka tujuan utama daripada puasa itu adalah untuk mencapai derajat ketakwaan yang sebenarnya. Kemudian tentang keutamaan puasa. Nyoe lôn baca tentang keutamaan puasa na tujoh boh menurut Syekh Izzuddin bin Abdissalam. Mudah-mudahan menjadi motivasi bagi geutanyoe dalam menjalankan puasa Ramadhan kali ini. Lissaumi fawaid, yang pasal kedua. Jadi, peugrob di pasal kedua ni. Pasal kedua, fi fadailih, tentang keutamaan puasa. Bagi puasa itu ada beberapa faedah. Pertama, raf'ud darajat, meninggikan derajat hamba. Kedua, takfirul khati'at, menebus dosa. Ketiga, kasrus syahwat, mengontrol syahwat. Keempat, taksirus sadaqat, memperbanyak sedekah. Kelima, taufirut ta'at, menyempurnakan ketaatan. Keenam, syukru alimil khafiyat, dapat menanamkan rasa syukur bagi orang yang mengetahui nikmat-nikmat Allah yang tersembunyi, khafiyat. Yang ketujuh, inzijar an khawatir ma'asi wal mukhalafat, terhindar daripada bisikan maksiat dan menentang Allah. Adapun faedah puasa meninggikan derajat. Nyang geupeugah penjelasan lé Syekh Izzuddin, kiban pengertian ngon tapuasa nyoe geutanyoe tinggi derajat. Salah saboh faedah puasa untuk meninggikan derajat hamba. Karena na sabda Nabi, "Idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa ghulliqat abwabun nar." Meunyoe Ramadan ka itamong, Allah geubuka pintoe syeuruga, geugunci pintoe neuraka, wa suffidat syayatin, dan geubeuleunggu syaitan. Kira-kira meunyoe jamé nyang trok, gohlom trok jamé ka tabuka pintoe reuôh, jamé nyan jamé mulia atau kon? Mulia kan? Meunyoe trok jamé ka geudong bak pintoe reuôh hana soe buka-buka lom. Nyang salah ureuëng pungo. Jadi nyang trok nyan kadang ureuëng pungo, ureuëng po teumpat nyang jeuet buka, ka geupeugah bahwa piket ka buka-buka ilée keunan. Ha, meunyoe watée tamong Ramadhan, geubuka pintoe syeuruga lé Allah, padahai tanyoe gohlom trok u alam akhirat, gohlom trok watée untuk tamong syeuruga ka geubuka pintoe, nyan tanda geupeuék derajat manusia lé Allah, derajat hamba. Geupeugah teuk penjelasan inoe lé Syekh Izzuddin. Pertama, sabda Nabi yang lain geuhikayah daripada Tuhannya. Teukheun hikayatan an rabbih, nyan hadis kudusi. "Kullu amali ibni Adam lahu illa siyam, fa innahu li wa ana ajzi bih. Ubena amal manusia atau aneuëk Adam keudroe, kecuali puasa nyang keu lôn, kheun Allah, dan lôn nyang balah. Wasiyam junnah, puasa nyoe menjadi perisai. Junnah, jinnah, nyoe jinnah jin inong. Nyoe jannah surga, nyoe junnah perisai. Karena apabila adalah uroe puasa salah seorang kalian, fala yarfus yauma izin, maka jangan dia berkata kotor ketika itu, wala yaskhab. Beda yarfus ngon yaskhab na ukeue enteuk. Yaskhab nyan berbantah-bantah, mendawa. Fa in sabbahu ahadun au qatalah, maka jika dicela akannya seorang oleh seseorang yang lain atau dibunuh, maka hendak berkata ia, "Aku seseorang yang sedang berpuasa," atau, "Aku sedang berpuasa." Dari padum-padum boh hadis tersebut menunjukkan utama ibadat puasa ketimbang ibadat yang lain. Oh, berarti meunyoe peugah puasa nyoe geupeureulée keu Allah, dengan Allah butuh keu ibadat tanyoe. Nyang geukheun lam bahasa geutanyoe beuet idhafah litasyrif. Watée geubangsa sipupu keupada Allah untuk geumuliakan, kon Allah butuh keu puasa. Meunyoe Allah butuh keu ibadat hamba, sunggoh Allah geupeulé lam alam nyoe ureuëng meuiman geutimbang ureuëng kafé. Na pernah ureuëng geuteumanyong bak fuqaha Naisabur. Teumanyong bak fuqaha Naisabur, Naisabur nan saboh daerah di Persia. Pakon dalam alam nyoe leubeh le ureuëng kafé ketimbang ureuëng mukmin? Uroe nyoe na lôn baca baroe bak internet, data terakhir penduduk dunia 7,7 miliar. 7 miliar karab 8 miliar penduduk dunia. Meunyoe na ureuëng Islam, padum persen kan? Paling 1 miliar leubeh ureuëng Islam. Laén mandum ureuëng di luwa agama Islam. Kenapa Allah menjadikan kafir lebih banyak ketimbang orang Islam? Jawabannya, untuk menunjukkan Allah tidak butuh kepada taat hamba. Ya Allah butuh keu taat hamba, geupeulé ureuëng nyang le taat ketimbang ureuëng maksiat. Sabab goyang kursi Allah, meunyoe teukeudi hana ramé ureuëng taat, teumeunan tapeugah. Geupeulé nyang taat. Kan dumpeue Allah peujeuet, tanyoe peujeuet lé Allah, amal tanyoe pih ata Allah, mandum ata Allah. Sah-sah saja geupeulé, peulé ureuëng taat, peulé ureuëng saleh. Mangat langgeng keukuasaan Allah. Tapi karena Allah hana butuh keu taat hamba, maka nyan adalah saboh hikmat pakon leubeh le kafé ketimbang ureuëng Islam. Alheuh nyan, hikmat nyang laén, na dua boh hikmat. Hikmat nyang laén untuk menunjukkan ureuëng mukmin nyoe izzah. Peue makna izzah? Izzah isim fa'il jih Al-Aziz. Al-Aziz nyoe basa Aceh meuseuke, jarang. Sesuatu yang jarang mulia, ya kan? Meuseu meuh sira neujak meusipak-sipak, dan sipak-sipak batée nyan, nyan meuh, na mulia lom. Na mulia lé. Pakon mulia meuh? Karena sulit untuk didapatkan, harga pun tinggi. Meunyoe man saboh donya nyoe 80 persen ureuëng meuiman, hana jareueng ureuëng meuiman, hana meuseuke. Tanyoe biasa, tabiat tanyoe baru taanggap mulia sesuatu yang jarang. Maka Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Walillahil izzatu walirasulihi walil mu'minin." Izzah, kemuliaan nyan milik Allah, milik Rasul dan milik ureuëng mukmin. Ka meunyoe na ureuëng tanyong, ha, meunyoe teungoh jaweueb, meunyoe na ureuëng tanyong, peue jeuet leubeh le ureuëng mukmin ketimbang ureuëng kafé? Jawaban jih pertama, untuk neupeugah Allah istighna kepada taat tanyoe. Hana meuhajat teukaya. Yang kedua, untuk menunjukkan ureuëng mukmin nyoe izzah, maka dit nyoe le hana izzah lé. Kemudian puasa walau neupeugah lé Allah, "Fa innahu li wa ana ajzi bih," nyan izafah lit tasyrif, untuk neupeumulia. Kan menunjukkan Allah butuh kepada amal ibadat puasa tanyoe. Maksud daripada hadis bahwa geubuka pintoe syurga. Ha. Maksud geubuka pintoe syurga lam buleuen Ramadhan, nyan ibarat an taksirit ta'at al-mujibah li fatihi abwabil janan. Jadi lam buleuen Ramadhan nyoe le that amal taat nyang menjadi faktor untuk terbuka pintoe syurga. Man hana goe le amal taat, buet-buet sat meudapeubuet lam buleuen Ramadhan, geuganda pahala. Na lam saboh hadis, riwayat Salman Al-Farisi, neupeugah lé Nabi lam buleuen Ramadhan, "Man taqarraba bi khaslatin kaman adda faridatan fima siwa." "Man taqarraba bi khaslatin fihi," siapa yang mendekatkan diri dengan saboh perkara sunat lam buleuen Ramadhan, "kaman adda faridatan fima siwa," sama lagée ureuëng peubuet saboh perbuatan fardu di luwa Ramadhan. "Wa man adda faridatan fihi kaman adda sab'ina faridah fima siwa." Ureuëng nyang melaksanakan saboh perbuatan fardu dalam bulan Ramadhan sama lagée 70 boh fardu di luwa Ramadhan. Jameun tanyoe tateupeue sagai buet sunat jeuet tinggai. Nyoe tapeubuet ubé phala, nyoe tatinggai han meudosa. Nyoe buet wajéb, nyoe tapeubuet ubé phala, nyoe tatinggai geuseksa. Sedangkan derajat selisih antara fardu dan sunat nyan teutabeuet Ghayah Usul baru meureumpok. Lam Ghayah Usul geutuléh lé Syekh Zakaria Ansari, derajat selisih antara fardu dengan sunat 70. Lam Tuhfah na cit geuseubut lé murid Syekh Zakaria Ansari, yaitu Ibnu Hajar Al-Haitami, bahwa derajat antara fardu dan sunat 70. Berarti dalam Ramadhan, saboh buet sunat tapeubuet geupeuék gandaan lé Allah sama lagée buet fardu, di 70 derajat. Meunyoe buet fardu tapeubuet, sama lagée 70 boh buet fardu nyang laén. Di 70 kali 70 neukali ju. Nyan ban geuganda pahala lam buleuen Ramadhan nyang hana di luwa Ramadhan. Kemudian maksud geugunci pintoe neuraka, artinya dit maksiat dalam buleuen Ramadhan. Sabab maksiat tanyoe, nafsu baru terpengaruh untuk berbuat maksiat ketika nafsu aktif. Salah saboh nyang mengaktifkan nafsu karena kenyang. Ngon cakap takheun, nyang merusak manusia kan dua perkara. Adakala butun, adakala farju. Kemaluan ataupun butun. Baru aktif nyang di bawah butun, nyoe butun gapah. Ya kan? Kira-kira meunyoe ureuëng deuk. Meuseu deuk ka 3 uroe. Ka 3 uroe hana mupat bu lom. Na meuseu ureuëng inong cantik ya goda dan itu pengaruh? Hana pengaruh. Lanjut sagai dah peugah cantik. Meunyoe 3 uroe gohlom lheueh bu, nyan meunyoe na yak goda-goda tanyoe keu ngon plôk nyoe darom. Tapi pajan tanyoe baru terpengaruh ngon godaan-godaan ketika pruet ka troe, tarek pruet. Nyoe pruet ka tarek, nyan nyang laén berpengaruh. Maka pakon salah saboh metode untuk mengontrol nafsu syahwat lam agama tanyoe geupuasa. Hana ureuëng puasa bisa geukontrol hawa nafsu, malah makin geupuasa makin menjadi-jadi. Mungkin puasa tanyoe bermasalah. Sebab tanyoe saat buleuen Ramadhan biasa balas dendam. Ya kan? Aci laksanakan puasa lagée geuatur lé agama. Salah saboh adab batin, di na adab batin, na adab zahir. Adab zahir melakukan rukun, fardu, dan syarat-syarat. Adab batin, salah satu adab batin berpuasa, yaitu meminimalisir konsumsi makanan walau halal. Nyang haram jika adak kon puasa pih hanjeuet. Makanan nyang haleue tapeuminimalisir, tapersedikit, taperkecil. Dia tatamah. Bukti tatamah, meunyoe di luwa Ramadhan pajoh bu seupôt sép ngon bu tok, lam Ramadhan na mi goreng lam saboh bungkôh. Ya kan? Na beulukat lom, na kueh silé lom, ya sama ni na kueh silé. Nyang kueh silé saboh. Saboh bantai kueh silé nyan sama lagée saboh pingan bu cit. Jadi watée buka puasa ka lagée lhée boh pingan bu, lheueh taraweh lom, watée sahô tamah lom kana ie deuk singoh. Jadi, meunyoe tabeutupat, pajoh makanan tanyoe lam buleuen Ramadhan nyoe nam goe keu lhée goe siuroe. Nam goe. Meunyoe nam goe, makin dipompa nafsu. Kan makin berkurang. Jadi, karena puasa tanyoe leubeh le kepada balas dendam, maka hana tercapai tujuan puasa. Kemudian maksud daripada tasfid syayatin, geubelenggu syaitan. Artinya makna geubelenggu syaitan, terputus bisikan mereka itu syaitan daripada orang berpuasa. Karena syaitan tidak berharap pada ijabah mereka itu yang berpuasa kepada bermaksiat. Jadi putôh harapan syaitan, kecewa. Watée syaitan digoda ureuëng nyang sedang berpuasa, syaitan kecewa. Perlu diketahui, yang mempengaruhi tanyoe untuk berbuat maksiat dan melanggar ada empat. Pertama, hawa nafsu. Yang kedua, syaitan insi. Yang ketiga, syaitan jinni. Yang keempat, hubbud dunia. Maka dalam hadis, hubbud dunia ra'su kulli khati'ah. Cinta keu donya nyoe sumber ubena keujahatan. Lam buleuen Ramadhan, nyang geuikat lé Allah cuma saboh, yaitu syaitanul jinni. Lhée boh teuk mantong bergentayangan. Maka hana aneh pakon lam buleuen Ramadhan teujadi keujahatan. Karena hawa nafsu nyang na bak internal geutanyoe. Meunyoe tapuasa hana beutôi lagée geuyue lé agama, artinya han ék tateukan. Cuman nyang geuikat lé Allah syaitanul jinni. Syaitanul insi, syaitan nyang wujud manusia, syaitan jadi-jadian. Nyan leubeh leuet. Ha, di sampéng dudoe, droe-droe teurôh lam syaitan. Droe-droe tanyoe kadang teumasok syaitan insi lom. Jadi, hana aneh lam buleuen Ramadhan teujadi keumaksiatan di mana-mana, karena nyang geuikat cuma saboh, nyang laén lhée boh teuk mantong bebas bergentayangan. Maka maksud daripada geubelenggu syaitan na sebahagian ulama geuartikan terputus wiswas ataupun bisikan syaitan. Kemudian, talanjut laju lom, maksud daripada takfir khati'at. Pakon takfir khati'at? Oh, na ilikot bacut penjelasan bahwa geujanji lé Nabi dalam sebuah hadis, ureuëng puasa nyoe akan tamong dalam syurga yang bernama pintu syurga yang ada pintu bernama Babu Rayyan. Jadi, maksud tamong dalam syurga dalam Babu Rayyan untuk geuneuk bedakan lé Allah pintu tamong syurga ureuëng berpuasa dengan hamba-hamba nyang laén. Nah, karena mulia ibadat puasa, maka geupeumulia trok bak pintu tamong. Na saboh hadis bahwa para malaikat neumeuseulaweuet keu ureuëng puasa, tapi na kait. Nyoe cara atau trik watée droeneuh puasa, meunyoe peureulée geumeuseulaweuet lé malaikat keu droeneuh. Makna meuseulaweuet malaikat na moh, kon baca Allahumma salli ala fulan, ka meunan. Makna meuseulaweuet malaikat geumeudoa rahmat dan keampunan. Nyan makna seulaweuet malaikat. Jadi, na geupeugah lam saboh hadis, malaikat geumeuseulaweuet keu ureuëng puasa meunyoe na makanan di sampéng ureuëng puasa. Kon makanan keuneuk buka, na gob pajoh makanan di sampéng tanyoe watée tapuasa. Tapi nyoe ureuëng puasa sunat, bak meunyoe lam Ramadhan. Biasa aneuk miet meunan. Tanyoe tapuasa, na ureuëng laén pajoh makanan di sampéng tanyoe. Nyan meunyoe tanyoe ék tatheun han teugoda, nyan malaikat geumeuseulaweuet keu tanyoe, geumeudoa beumeurumpok rahmat dan keampunan. Maksud daripada geutebus dosa atau kesalahan dengan berpuasa. Karena na saboh hadis yang berbunyi, "Ramadan ila Ramadan mukaffiratun ma bainahun." Antara Ramadan ke Ramadan menjadi penebus dosa antara keduanya. Tapi na kait, "Idza ujtunibatil kabairu," nyoe tapeujiôh dosa rayeuk. Jadi, salah saboh rahmat Allah nyang luwah geubri keu tanyoe, dari Ramadan ke Ramadan, meunyoe tanyoe ék tapeujiôh droe daripada dosa rayeuk, jeuet keu tebusan dosa. 11 buleuen tapeubuet dosa ubeuet, bisa terhapus gara-gara itamong buleuen Ramadan. Aneuk lam hadis nyang laén, Nabi juga neupeugah, "Man sama Ramadan imanan wahtisaban." Barang gasoe berpuasa buleuen Ramadan, meyakini nyan perintah Allah dan mengharap pahala kepada Allah, akan geuampuni dosa-dosa yang lalu. Ini menunjukkan bahwa fungsi puasa nyoe, keutamaan jih, salah saboh itu menebus dosa. Adapun maksud puasa nyoe dapat menjadi penyebab kasrus syahwat, bicah syahwat. Apa maksud bicah syahwat? Karena deuk dan rasa dahaga dapat memecahkan syahwat maksiat. Bukti jih lam saboh hadis yang sangat sering dibaca watée uroe akad nikah, "Ya ma'syaras syabab, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji, wa man lam yastati' fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija." Yang dalam hadis tersebut dimaksud lé Nabi, soe nyang ka meuheuet meukawen, ya meukawen. Karena nyang jih han jeuet tabeutheun. Malah Imam Haramain ngeunah. Imam Haramain geupeugah lé Imam Haramain, "Min asbabi zawalil junun an-nikah." Teumasok seubab gadôh pungo, meukawen. Berarti muphom inan udeb menjomblo nyoe termasuk penyebab pungo. Maka geupeugah, al-junun funun, bah. Pungo nyoe le macam. Na pungo keu inong. Meunyoe pungo keu inong hana ubat kecuali kawen. Nyan hana peue tapeuubat nyan. Nyan habéh teungku, habéh dukon, tajak ba jak rajah. Han puléh. Nyan cok meukawen ju, ha, meukawen puléh keudroe. Tapi kan, tapi geutanyoe peununtut iéleumé, ha, nyoe lôn peugah lé. Ha. Na dua droe ulama besar dalam Islam yang memiliki pandangan berbeda tentang masalah kawin. Yaitu pertama Imam Nawawi. Imam Nawawi termasuk ulama besar yang punya jasa besar kepada Islam. Beliau juga ahli hadis, mensyarah kitab Sahih Muslim. Yang pandangan beliau kepada persoalan kawin, kawin bisa menghambat ilmu. Sehingga watée na ureuëng tanyong bak Imam Nawawi, "Limaza la tatazawwaj? Kenapa engkau, Tuan Guru, tidak menikah?" Apa jawaban beliau? "Al-ilmu yamutu baina fakhzail mar'ah." Ilmu mati di antara dua paha perempuan. Maka Imam Nawawi hana meukawen. Sabab nyoe meukawen maté iéleumé, asai ka trok unan maté iéleumé. Sebab kan, boleh bak takhim. Ya, habéh dah peugah andeuet. Pakon maté iéleumé trok unan? Pakon? Sabab ka udeb laén. Nah. Kemudian, na ureuëng tanyong bak Imam Sayuti. Imam Sayuti, beliau udeb di abad ke-9. Meunyoe Imam Nawawi di abad ke-6, awal abad ke-7, Imam Sayuti di akhir abad ke-9. Na ureuëng tanyong bak Imam Sayuti. Imam Sayuti nyoe termasuk orang yang beruntung ketika belajar ilmu. Na dukon peugah beruntung, saat gobnyan jak beuet nanggroe teungoh aman. Hana covid watée nyan, hana prang, tapi hana, teungoh aman that kerajaan watée saat Imam Sayuti jak beuet. Dan gobnyan pernah berguru sampai 400-an ulama geuberguru. Imam Sayuti gurée ureuëng inong mantong na 42 droe pernah lôn baca lam biografi beliau. Trok bak ureuëng inong jak beuet, pat geudeungoe na ureuëng malém, jak mita iéleumé saja. Ti hana, meunyoe ka alumni droe, jak beuet. Bak alumni droe, bak alumni gobnyan hana jak beuet, bak alumni kamoe. Ha, Imam Sayuti hana, trok u India jak beuet. Meusaboh nyan rihlah menjelajah ilmu Imam Sayuti. Sampai Imam Sayuti nyoe geugelar lé ulama Ibnul Kutub, aneuëk kitab. Nyang duka kheun aneuëk kitab, watée gobnyan meungandong mak geuh, ka usia hamil 8 bulan, 9 bulan, usia hamil tua. Ayah gobnyan ureuëng malém. Ayah gobnyan ureuëng malém, geujak cok kitab bak peurumoh geuh, bak mak Imam Sayuti. Trok lam perpustakaan, mak gobnyan ka brat that. Peue kheun nyan kontraksi keuneuk melahirkan, sehingga lahé Imam Sayuti lam ceulah-ceulah rak kitab. Lamkawan rak kitab lahé. Sehingga lé ulama geuhôi gobnyan Ibnul Kutub, aneuk kitab. Jadi Imam Sayuti punya pandangan yang berbeda dengan Imam Nawawi tentang persoalan kawin. Tanyong lé ureuëng bak Imam Nawawi, bak Imam Sayuti, "Limaza anta tatazawwaj?" Ha. Nyoe bak Imam Nawawi, "Limaza la tatazawwaj?" Nyoe, "Limaza anta tatazawwaj?" Kheun Imam Sayuti, "Indi ya'ishul ilmu baina fakhdzal mar'ah." Menurut lôn, ilmu hidup antara dua paha perempuan. Jadi beda pandangan. Artinya, dengar lagi lebih, oh, lebih cepat. Jadi, artinya, mereka berdua berpendapat menurut pandangan yang mereka rasakan masing-masing. Jadi tanyoe, uroe nyoe, peu kheueh ngon tameukawen nyoe meutamah seumangat ileumèe? Nyoe meutamah seumangat, silakan percepat kawin. Peu kheueh ngon tameukawen nyoe meutamah beban, beban ekonomi, beban keluarga, beban sosial dan segala macam, tanggoh ilèe, bèk ilèe meukawen. Peuhabéh watèe untuk mita ileumèe. Jadi, mandua pendapat nyan beutôi. Tapi tanyoe pulang bak droe maséng-maséng, meunyoe ngon tameukeuluwarga nyan menjadi penghambat, teungoh mantong masa hidayah, fokus ilèe untuk belajar ilmu. Bèk awai that cita-cita meukawen. Sabab tanyoe teungoh lam beuet nyoe dibisik lé Iblih, ipeugah leubeh gèt ata laén. Teutap tanyoe ipupah leubeh paih i luwa. Watèe tateubiet dari dayah tajak u luwa, gohlom teuntèe meurumpok si ata nyang tapike-pike nyan. Ibisik lé Iblih, yeh ngon droe keuh nyang hana jak u dayah nyang tamat sikula ka imeukat. Hana keudè ponsel saboh. Droe kadang hana kajak u dayah, hana keudè ponsel cit. Beudôh nyoe teubiet di dayah, hana cit keudè ponsel. 2 thôn ka taplueng di dayah, hana cit keudè ponsel nyoe. Jadi, peue nyang ibisik lé syaitan nyan, gohlom teuntèe na nyan. Maka talawan, bèk teupeungaruh ngon ata nyan. Kan? Jadi, nyan maksud kasrus syahwat bunoe. Jadi, meunyoe han ék tameunikah, hana jilamé, gohlom siap, nyan solusi satu-satunya dengan memperbanyak puasa. Karena puasa nyan menjadi wijak. Mana wijak dapat menghancurkan atau meminimalisir hasrat nafsu. Kemudian, puasa nyoe juga memiliki keutamaan taksirut sadakat, memperbanyak sedekah. Peue hubungan antara puasa dengan memperbanyak sedekah? Sebab meunyoe takalon seupintas, droe teuteungoh deuk, pat teuingat meuseudeukah. Meunan. Droe teuteungoh deuk tanyoe, teuingat teuka tiak meuseudeukah. Tapi geupeugah puasa nyoe bisa taksirut sadakat. Geupeugah penjelasan lé Syekh Izzuddin, karena ureuëng nyang berpuasa apabila gobnyan teungoh lam keadaan deuk, teuingat apa yang mereka alami, yaitu kelaparan. Jadi, karena teuingat droe teuh pernah tarasa kelaparan, akan menjadi pendorong atau motivasi untuk tanyoe memberi makanan atau bersedekah keu ureuëng laén nyang lapar. Sebab meunyoe ureuëng nyang hana pernah rasa droe deuk, susah geupahami ureuëng deuk laén. Lagée ureuëng hana pernah udeb susah. Ureuëng hana pernah udeb susah, ubeut kon ka lam istana, nyan teugeue ureuëng antri minyeuk goreng, peue lé nyang antri minyeuk goreng nyan. Ka meunan? Sabab gobnyan hana pernah geuantri minyeuk goreng, karena lahé kon ka lam istana. Jadi nyang tuoh ureuëng susah, ureuëng nyang pernah alami susah. Nyang tuoh kiban sakét deuk, nyang keuh ureuëng nyang pernah alami deuk. Maka puasa nyoe bisa menjadi pemicu tanyoe untuk memperbanyak sedekah, karena saat tanyoe berpuasa, tanyoe bisa tagambarkan kiban pahit ureuëng laén ketika lam keadaan deuk. Tanyoe 12 jeuem tatheun deuk luar biasa. Luar biasa hék dan masyakkah. Peulom ureuëng nyang ka trok meu-30 jeuem deuk atau kadang 4 uroe deuk. Karena lam pepatah Arab, na saboh pepatah Arab empat peugah, "Innama yarhamul usyaq man asyika." Hanya saja punya rasa rahmat, rahim, kasih sayang kepada orang-orang yang didera rasa rindu, man asyika, orang yang pernah merasakan rindu. Tanyoe na pernah jak meurantau, tatuoh kiban rindu keu ureuëng syik. Watée na santri tanyoe lakée idin, "Teungku, neubi idin siuroe lôn saweue ureuëng syik." Sayang teuh, tabi idin. Amé tanyoe hantom pernah tajak meuranto, tena santri lakée idin peugah rindu keu ureuëng syik kan paléng taseuôt Allah rindu nyoe rindu jih nam puléh. Kan kaya pai omé-omé keudeh kon. Karena tanyoe hana pernah tarasakan kiban rindu. Ha, kan? Maka jih inoe buat, "Innama yarhamul usyaq man asyika." Yang tuoh sayang keu ureuëng yang teungoh didera rasa rindu, orang yang pernah merasa rindu. Jadi meunan cit yang tuoh kiban fét deuk, ureuëng yang pernah merasa deuk. Maka puasa nyoe menjadi pemicu tanyoe untuk memperbanyak sedekah. Sehingga na cerita inoe Nabi Sulaiman, na dua boh riwayat bah, nyang peugah Nabi Yusuf. Han geupajoh makanan sehingga ubena ureuëng yang menjadi bawahan gobnyan pajoh makanan lé. Muta'alliqin nyan ureuëng yang berhubungan gobnyan, ta'alluq. Tanyong pakon droeneuh wahai Nabiullah Sulaiman ataupun bak saboh riwayat Nabi Yusuf, han neupajoh makanan nyoe gohlom aneuëk buah droeneuh pajoh ilée? Geuseuôt lé Nabiullah tersebut, "Lôn khawatir meunyoe lôn ka troe tuwoe lôn keu ureuëng deuk." Ya, keu meunan meusa bang ka troe droe, meunan teuingat teuh. Paléng bang ka troe meunyoe habéh teupajoh, keumie teuingat kon keu ureuëng deuk. Ya kan? Bak leubeh makanan lé ka jok keumie deh. Padahai na ureuëng laén dua roteuk mantong deuk, Pak. Kon keu ureuëng teuingat keumie. Ha, maka jih leubeh gét deuk ilée mangat teuingat deuk keu ureuëng. Wah, meunyoe ka troe keumie teuingat keu lé keu ureuëng. Kemudian, salah saboh keutamaan puasa lom, taufirut taat, menyempurnakan taat. Peue hubungan antara berpuasa dengan menyempurnakan taat? Geupeugah penjelasan lé Syekh Izzuddin, karena ureuëng berpuasa akan geuingat kiban rasa lapar yang geualami lé penghuni neraka. Salah saboh azab dalam neraka bukan hanya siksaan, tapi yaitu rasa lapar dan rasa dahaga. Deuk yang berkepanjangan, ka brat that deuk geubi makanan made in neraka lom. Kon makanan impor, kon ata luwa, ata produksi dalam negeri. Ata produksi lam neraka geujok lom lé Allah. Meutamah deuk watée tapajoh, kon puléh deuk. Meutamah grah watée tajieb, kon puléh grah. Geutanyoe nyang tajalani puasa akan taingat kiban rasa deuk siksaan ureuëng lam nuraka, sehingga tergerak, termotivasi tanyoe untuk tapeuleueh taat agar tanyoe bék rhot lam nuraka. Maka puasa nyoe salah saboh fadilah jih untuk taufir taat, menyempurnakan ketaatan. Kemudian, keutamaan puasa yaitu inzijar an khawatir ma'asi wal mukhalafat. Bukan melingkuan. Syukur alimil khafiyat. Untuk menjalankan rasa syukur orang yang mengetahui nikmat Allah yang tersembunyi. Karena salah saboh nikmat Allah yang hana gampang taanggap nyan nikmat, rasa kenyang dan rasa hilang dahaga. Sebab ureuëng barô kira nikmat biasa ureuëng awam berbentuk materi. Sehingga watée hana péng lam dompet, kheun hana nikmat. Padahai bu peuet goe siuroe. Ya kan? Bak babah keuh hana nikmat sagai udeb. Hana nikmat sagai. Bak hana nikmat ni. Ié, tiap am pok jieb. Tak talang lueng. Pokok jih na jieb ié. Walau ata ié, imon, ié lueng, imon, na jieb ié, di ma ureuëng hana ié. Jadi, termasuk nikmat tersembunyi yaitu rasa kenyang dan hilang dahaga. Nyan nikmat tersembunyi. Karena secara umum orang tidak menganggap itu nikmat. Karena orang lebih menganggap nikmat itu dalam bentuk materi, péng, rupiah nyan nyang nikmat, meuh nyan nyang nikmat, moto, Honda, motor nyan nyang nikmat. Droe kan nikmat. Maka keuneuk geupeugah lé Syekh Izzuddin, "Idza sama arifa nikmatallah alaih." Apabila seseorang berpuasa, dia akan menyadari nikmat Allah di atasnya ketika kenyang dan hilang dahaga. Maka mensyukuri nikmat tersebut. Karena na saboh pepatah Arab, "Innan ni'am la yu'raf miqdaruha illa bi faqdiha." Nikmat itu tidak akan diketahui nilainya kecuali ketika hilang. Nyang tuoh nikmat sehat, ureuëng ka gadôh sehat, ka sakét. Nyang tuoh nikmat troe, ureuëng teungoh deuk. Nyang tuoh nikmat hilang dahaga, ureuëng teungoh grah. Nyang tuoh nikmat udeb di dayah, ureuëng nyang hana lé lam dayah. Ya kan? Tanyong hanjeuet bak ureuëng nyang ka jeuet keu alumni, mandum merindukan suasana-suasana di dayah. Tanyoe hana tarasa udeb di dayah nyoe saboh nikmat, karena mantong teungoh tajalani. Tapi saat singoh ka keuhilangan, hana lé tajalani, hana lé ureuëng syiek ka geuwoe bak Allah, hana lé soe kira nafakah tanyoe ka payah droe teutreun lam blang, baru teurasa berarti barokon seukian thon nikmat Allah hana tasyukuri, hana tamanfaatkan nikmat Allah barokon. Innan ni'am la yu'raf miqdaruha illa bi faqdiha. Beuka gadôh lé baru tateuoh nilai nikmat. Maka dengan berpuasa, kita akan mampu mensyukuri nikmat-nikmat Allah yang khafiyat, nikmat-nikmat Allah yang tersembunyi. Kemudian salah satu daripada keutamaan puasa, inzijar an khawatir ma'asi wal mukhalafat. Kita akan terhindar daripada goresan maksiat dan bermukhalafah. Karena nafsu apabila kenyang, dia akan cenderung kepada bermaksiat. Fatasyawwafat, tasyawwafat nyan menginginkan, ilal mukhalafat, untuk menentang dengan Allah. Mukhalafah, meulangge keu Aceh. Tanyoe meunyoe ka troe, nyan cit ka galak peubuet-buet nyang meulangge. Nyang meulangge, nyang menentang dengan agama. Pi wa idza ja'at wa dhami'at tasyawwafat ilal mat'umat wal masyrubat. Meunyoe teungoh deuk dan teungoh dahaga, meuheuet keupada makanan dan minuman. Tanyoe meunyoe teungoh deuk keupeue teuingat? Teuingat keu makanan. Teungoh grah keupeue teuingat? Teuingat keu minuman. Meunyoe grah hana lé, deuk hana lé, keupeue teuingat? Nyang keu kon nyan dua. Ureuëng keupeue ho nyang teuingat ka? Ho nyang teuingat lah pokok jih. Tapi baru teuingat keu nyang seulaén dua nyan, meunyoe ata dua nyan ka teupenuhi. Nah, kemudian geupeugah di saboh zabit, "Wa tumuhun nafsi ilal mubahat." Nyan la'alla sawab mubahat kon munajat. Cenderung nafsu kepada hal-hal yang geubolehkan lam agama. Dan sibuk nafsu dengan hal-hal yang geubolehkan lam agama leubeh gét daripada diinginkan lé nafsu kepada maksiat dan dosa, kesalahan. Inoe tanyoe teungoh deuk teuingat keu umpeuen. Ha, meunyoe bahasa Aceh, umpeuen ju ngat gampông. Teungoh deuk teuingat keu umpeuen. Umpeuen nyoe ata hareuem? Ata mubah. Watée ka troe teuingat keu inong. Inong nyoe ata hareuem? Hareuem. Soe gét nafsu tanyoe sibuk ingat keu ata nyang mubah ketimbang sibuk ingat keu ata hareuem? Gét sibuk ingat keu ata mubah. Maka meunyoe tanyoe tapuasa, hana peuet pike peulaén. Adak na ureuëng peugah janji, pasti tatunda kan, enteuk beuh teuka lé buka. Padum teuka lé buka, bah hai dak teumike lé teungoh deuk. Nyoe teungoh deuk, ureuëng teungoh pike teupeu, enteuk teuka lé buka, ka cét lom keunan. Maka dengan taberpuasa, dengan taberpuasa geutanyoe akan terhindar daripada bisikan. Bisikan karena mandum berawal dari bisikan. Bisikan untuk bermaksiat dan mukhalafah kepada Allah. Nyoe kira-kira tujoh boh keutamaan dan tujuan daripada ibadat puasa. Mudah-mudahan menjadi motivasi besar bagi kita dalam menjalankan puasa, dan nyoe juga jeuet neusampaikan dalam ceramah-ceramah kepada masyarakat. Jadi mungkin inoe mantong tentang syarat rukun puasa hana lé lôn bahas, karena nyan tanyoe dari santri dan ureuëng beuet lôn kira ka maklum. Kemudian, adab puasa secara batin, pertama, mengurangi makanan yang halal, bék le. Yang kedua, adab jih yaitu tanyoe beuna merasa cemas saat berpuasa, antara rajak dan khauf. Jangan terlalu optimis puasa tanyoe geuteurimong, dan jangan terlalu pesimis puasa tanyoe geutolak lé Allah. Tapi tanyoe berada di antara optimis dan pesimis. Artinya 50-50, 50-50. Nyan salah saboh adab nyang geupeurunoe lam kitab tasawuf lé Imam Ghazali, saat tajalankan puasa, tanyoe berada dalam posisi ayuqbal au yurad. Apakah puasa tanyoe geuterima oleh Allah atau geutolak? Bék sok yakin geuteurimong dan bék geutanyoe pih pesimis keu geutolak puasa tanyoe, tapi berada antara geuteurimong, harapan geuteurimong dan khawatir geutolak. Kemudian, nyoe pat na padum-padum boh doa yang termasuk ata takutip daripada hadis-hadis. Na doa menjelang berbuka dan na doa óh lheueh berbuka dan na doa agar geubi keukuatan saat menjalankan ibadat salat tarawih. Enteuk tinggai ureuëng droeneuh neubaca aju, jeuet neupeubanyak silakan, hana peue, bak nyang ka talông dalam hadis tapeurunoe lé Nabi. Salah saboh nyang geuanjarkan lam kitab, dalam hadis riwayat Salman, lam buleuen Ramadhan tanyoe geuyue peulé peuet macam. Dua peukara dari peuet macam nyan, tardhauna bihima rabbakum. Engkau mencari ridha Tuhan dengan dua perkara tersebut. Toh dua perkara geuyue peulé lam buleuen Ramadhan nyang untuk mencari ridha Tuhan, syahadah alla ilaha illallah dan istighfar. Dan dua perkara lagi, la ghina, la ghina bikum anhuma, tidak terkaya dengan kalian daripada keduanya dua perkara tersebut. Artinya, saboh hal, dua boh hal yang sangat tabutuhkan. Toh dua boh hal yang sangat tabutuhkan lé geutanyoe, pertama, mohon surga dan berlindung dari neraka. Maka dari peuet perkara nyang geuyue perbanyak lé Nabi nyan, oleh ulama geupeugét saboh wirid nyang geurangkum man peuet boh perkara nyan, yaitu wirid nyang biasa geuperbanyak baca lam buleuen Ramadhan, nyang bak geutanyoe di Aceh umum jih hana lé ureuëng baca, yaitu astaghfirullah, asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar, nyang kana man peuet boh nyan. Nyan meunyoe bak gob lagée di Hadramaut, nyan geubaca óh lheueh taraweh, óh lheueh seumayang maktubah, seumayang limong boh watée, dan menjelang berbuka. Menjelang berbuka nyan saat mustajabah doa. Maka upayakan menjelang berbuka, baca ata nyan kira-kira 10 atau 5 minét teuk keuneuk berbuka, duek mandum ahli keluarga, ahli bait, baca doa tersebut, mudah-mudahan roh lam watée mustajabah geuteurimong lé Allah. Nyan, di mulai puasa nyoe bék lé sibuk ngon media sosial, pakai HP silakan tapi jaga watée. Bék sampai hana watée baca Quran, hana watée untuk berdoa. Nyoe beurokon sibuk tanyoe menjelang berbuka, gadoh peukarungon, kirim makanan, meuhayeue-hayeue ngon menu berbuka, uroe nyoe hindari. Lam kitab Ta'lim Muta'allim salah saboh nyang geularang kepada talibul ilmi, penuntut ilmu, makan di pasar. Nyan dukon ilat pakon geularang tanyoe pajoh bu di pasar, pajoh makanan di pasar, karena di pasar tempat lalu lalang banyak orang. Ketika ada orang melihat kita makan, barangkali dia belum makan. Barangkali dia tidak punya uang untuk membeli makanan yang kita makan. Jadi, membuat hati orang lain sedih, itu dari salah saboh penyebab, salah satu penyebab hilang keberkahan makanan. Kira-kira meunyoe nyang geupeugah lam kitab tasawuf nyan, kitab akhlak, sidroe dua droe ureuëng kalon jeuet keu weueh até gadôh keubeurkahan makanan. Mungken han gadôh beurkah ribuan ureuëng kalon ngon tanyoe bak FB. Nyang mungken lam ribuan nyan na sireutôh nyang weueh gara-gara makanan tanyoe. Kadang ijih sawo bunoe kosong, tanyoe beurbuka mantong cukup mewah. Maka hindari, hindari hal-hal yang menghilangkan keberkahan. Kon han jeuet, na watée. Jadi lam Ramadhan nyoe, manfaatkan untuk memperbanyak zikir, perbanyak wirid. Salah saboh jih yaitu wirid asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Ulang-ulang. Di Mudi alhamdulillah, ka peuet goe puasa, menjelang berbuka nyan lam meuseujid, kamoe duek mandum. Duek lam meuseujid nyan hana peugah haba lé, 5 minét teuk keuneuk buka, baca ata nyan bareng-bareng. Asai gohlom azan ulang lé bak son. Ulang lé bak son. Ha, nyoe kali nyoe tapraktek tanyoe. Mudah-mudahan dalam buleuen Ramadhan nyoe tarumpok peue nyang ka lheueh neupeugah inan dalam hadis-hadis tersebut, meurumpok keampunan daripada Allah, meurumpok syurga, hal nyan, geutanyoe menjadi hamba yang beramal dengan ibadat yang berkualitas, bukan hanya ibadat menjalankan rutinitas tahunan. Mungkin inoe mantong sebagai kajian singkat pada sore yang berbahagia ini. Lanjut jih, meunyoe na pertanyaan, silakan, meunyoe hana, berarti geutanyoe akhiri.